El aire en la sala de fiestas olía a vainilla rancia y a lágrimas contenidas. Mi hija, Lucía, de 7 años, soplaba las velas con una sonrisa que se rompía como cristal bajo el peso de las sillas vacías. Mi familia, mis padres, mis hermanos, todos ellos se había ido sin una palabra, dejando atrás platos intactos y un pastel que se derretía como mi esperanza. Ese día, juré que pagarían, no con sangre, sino con el veneno lento de la verdad que los consumiría desde dentro. No fue un arrebato de locura. Fue el clímax de años de humillaciones susurradas, de herencias robadas en nombre del bien familiar, de miradas que me decían, tú no perteneces aquí, Elena. Pero nadie espera que una madre traicionada convierta el dolor en una espada afilada. Mi venganza comenzó con una llamada anónima y terminó en un incendio que devoró no solo casas, sino almas. Madrid, esa bestia de hormigón y secretos, fue el escenario perfecto. Vivíamos en un barrio obrero de Usera, donde el sol se filtra entre edificios grises y los sueños mueren en los balcones llenos de ropa tendida. Yo, Elena Vargas, había crecido allí, casada joven con Javier, un mecánico que trabajaba hasta el amanecer para darnos un techo. Lucía era nuestra luz, con sus rizos oscuros y esa risa que hacía que el mundo pareciera menos cruel. Pero mi familia. Mi familia era un nido de víboras disfrazadas de santos. Todo empezó con la muerte de mi abuela Rosa, 3 años antes. Ella, la matriarca, había prometido en su testamento que la casa familiar en las afueras de Toledo, una finca modesta pero valiosa, con viñedos que daban vino tinto como sangre, sería mía. Para ti, Elena, ¿por qué has sufrido en silencio?, me dijo en su lecho de muerte, apretando mi mano con uñas amarillentas. Pero cuando el notario leyó las cláusulas, mis hermanos, Carlos y María, y mis padres, Antonio y Carmen, habían alterado el documento. Firmas falsificadas, testigos comprados. La casa pasó a ellos, y yo recibí una miseria en efectivo, lo justo para un funeral barato. Era lo mejor para la familia, me dijo mi madre esa noche, con los ojos vidriosos por el vino. Mi padre asentía, fumando su puro eterno, mientras Carlos reía en la cocina, contando billetes. María, la más astuta, me dio una palmada en el hombro. No dramatices, hermana. Tú tienes a Javier y a la niña. Nosotros cuidaremos del legado. Legado. La palabra me quemaba como ácido. Ese legado era mi infancia. Los veranos pisando uvas con la abuela, las historias de amor prohibido que me contaban al atardecer. Y ellos lo habían secuestrado. Aguanté. Por Lucía. Javier me repetía, déjalos, Elena. La sangre no lava la suciedad. Pero la suciedad se acumulaba. Llamadas ignoradas en Navidad. Invitaciones a bodas donde éramos los parientes pobres en la mesa de los niños. Y luego, el cumpleaños de Lucía. Habíamos ahorrado meses para alquilar esa sala cutre en un centro comunitario, con globos rojos y un payaso que parecía salido de una pesadilla. Invité a todos, padres, hermanos, tíos. Venid por ella. Les supliqué por teléfono. Es su día. Llegaron tarde, con excusas de tráfico y problemas en el trabajo. Carlos trajo una botella barata. María un peluche raído que Lucía miró con decepción. Mis padres se sentaron en un rincón, cuchicheando sobre lo caro que era todo. Cuando el payaso hizo su entrada torpe, con globos que reventaban como disparos, mi hija corrió a abrazarlos, pidiendo regalos. Abuelos, mirad lo que soplé. Mi madre la apartó con gentileza falsa. Ahora no, cariño. Estamos cansados. Y entonces, el teléfono de Carlos vibró. Una mirada compartida entre ellos. Un susurro. El abogado llamó. Hay que firmar los papeles de la finca hoy. Se levantaron como un solo cuerpo. Lo sentimos,
Elena, surgió algo urgente, dijo mi padre, ajustándose la chaqueta. María besó la mejilla de Lucía sin mirarla a los ojos. Carlos dejó la botella en la mesa, medio vacía. Mis padres ni siquiera se despidieron. La puerta se cerró tras ellos con un clic que resonó como un disparo en mi pecho. Lucía se quedó allí, con el sombrero de fiesta ladeado, preguntando por qué se van. «Mamá, hice algo malo». No. Ellos lo habían hecho. Todo. Esa noche, mientras Javier consolaba a nuestra hija con cuentos improvisados, yo me senté en la cocina con una copa de vino robado de la boda de mi prima. El alcohol no me emborrachó, me aclaró. Recordé las noches en que mi abuela me enseñaba a leer las estrellas en el viñedo. La venganza no es para los débiles, Elena. Es un arte. Y yo, siempre la dócil, la que se tragaba las lágrimas, decidí pintar mi lienzo con su sangre. Al día siguiente, busqué al detective privado. Se llamaba Raúl, un tipo desaliñado con cicatrices en las manos y ojos que habían visto demasiados secretos. Lo encontré en un bar de Malasaña, bebiendo solo entre grafitis y humo. «Quiero pruebas», le dije, deslizando un sobre con los últimos ahorros. De cómo mi familia falsificó el testamento de mi abuela. Él levantó una ceja. «Eso es familia, señora. La sangre no se lava fácil». «La mía sí», respondí. «Quiero que sangren». Raúl trabajó rápido. Fotos de reuniones clandestinas en la finca. Grabaciones de Carlos jactándose en un bar de Toledo. La vieja era senil. Firmó lo que le dijimos. Emails de María al notario. Sobornos disfrazados de donaciones. Mi padre, grabado en su taller, contando billetes. Elena nunca lo sabrá. Es demasiado blanda. Cada pieza era un clavo en mi ataúd emocional, pero también en el de ellos. Dormía poco, soñando con la abuela susurrando: «Hazlo, hija. Haz que paguen». Mientras tanto, la vida continuaba su farsa. Javier notaba mi cambio, las ojeras, las llamadas nocturnas a Raúl. «Estás obsesionada, Elena». «Por Lucía». «Para». «Pero Lucía». «Oh, mi niña». En la escuela, empezó a dibujar familias rotas, con figuras que se alejaban de una mesa de cumpleaños. «Quiero abuelos que se queden», me dijo una tarde, abrazando su osito. Ese fue el detonante. No era solo por mí. Era por ella. Por el veneno que ellos le habían inyectado sin saberlo. El primer golpe fue sutil. Anónimamente, envié las fotos a un periódico local en Toledo. Escándalo familiar, herencia robada a la hija pródiga. No mencionaba nombres, solo insinuaciones. El artículo salió un martes, con una foto borrosa de la finca. Mi hermano Carlos llamó furioso: «¿Qué coño es esto? Elena, ¿tú?» Fingí sorpresa: «No sé de qué hablas». «Pero sí es verdad. Merecen pudrirse». Colgué, temblando, pero con un fuego en el vientre que no se apagaba. María vino a casa esa semana, con flores y lágrimas de cocodrilo. «Hermana, estamos destrozados. La prensa nos llama ladrones. Ayúdanos». Se sentó en mi sofá raído, oliendo a perfume caro que yo no podía permitirme. Lucía jugaba en su cuarto. ¿Ajena? «Dime la verdad», le exigí. Ella dudó. Luego confesó a medias: «Fue por el bien de todos». «Tú estás complicada con tu vida». «Complicada». La palabra me dolió más que un puñetazo. La eché, pero no antes de grabar la conversación. Raúl me había enseñado cómo. La escalada fue implacable. Envié la grabación a un blog de chismes madrileño. Hermanos confiesan falsificación en testamento familiar. Ahora sí, nombres. Las redes ardieron. Mi padre perdió clientes en su taller, la gente murmuraba al pasar.
Carlos fue despedido de su puesto en el banco por conflicto de intereses, dijeron. Pero todos sabían. María, la reina social, vio sus invitaciones evaporarse. Y mi madre, pobre Carmen, la santa, tuvo un colapso en la misa dominical, gritando sobre traiciones bíblicas. Pero no era suficiente. El dolor de Lucía aún sangraba. Planeé el clímax, una confrontación en la finca, el corazón de su robo. Invité a una reconciliación por email anónimo, citando al abogado de la abuela. Llegaron todos, nerviosos, en autos polvorientos. Yo esperé en el porche, con Lucía de la mano, mi escudo y mi arma. Javier se opuso. Esto es peligroso. Elena. Para. Es justicia, repliqué. Cuando me vieron, el silencio fue un grito. Tú. Siseó Carlos. Todo esto es por ti, ¿verdad? Asentí, soltando las pruebas como bombas, documentos, grabaciones, todo proyectado en una pantalla improvisada bajo las estrellas. Mi madre sollozó, hija, por Dios, Deitant. Pero yo no podía. Pagad, dije. La finca es mía. O la verdad sale a la luz, y vais a la cárcel. El aire se espesó con promesas rotas. Discutieron entre ellos, culpas volando como cuervos. María me suplicó, somos sangre. Sangre que me vendisteis, respondí. Lucía, testigo o inocente, preguntó por qué lloran. Mamá. Ese fue el twist que no vi venir. Mi padre, el estoico Antonio, se arrodilló ante ella por ser unos monstruos. Pequeña. Y entonces, confesó lo impensable, no solo falsificaron el testamento. Habían envenenado a la abuela. Una dosis en su té, para acelerar las cosas. Pensamos que era misericordia. El mundo se detuvo. Mi venganza palideció ante su oscuridad. El shock me paralizó. Lucía gritó. Javier llegó corriendo desde el auto. La policía, alertada por Raúl, mi aliado secreto, irrumpió minutos después. No por mi llamada, sino por la de él, que había grabado todo. Arrestos en la noche toledana. Sirenas rompiendo el silencio de los viñedos. Mi familia, esposada, me miró con odio puro. Maldita seas, Elena, escupió Carlos. Pero en sus ojos, vi el abismo, no solo ruina, sino el fin. Las consecuencias fueron un dominó imparable. Juicio en Madrid. Titulares nacionales, familia envenenadora, la venganza de la hija traicionada. Mi madre se suicidó en la cárcel, dejando una nota, perdóname, Elena. Eras la mejor de nosotros. Carlos, condenado a 20 años, se pudrió en soledad. María, la astuta, delató a todos por una reducción de pena, pero el escándalo la dejó en la calle, prostituyéndose por migajas. Mi padre. Él vivió lo suficiente para ver la finca subastada, y conmigo como dueña legal. Murió en paz, susurrando, hice lo que creí correcto. Pero el precio. Y yo, gané la casa, pero perdí el alma. Lucía creció con terapeutas, preguntando por abuelos que nunca volverían. Javier me dejó, tu justicia nos mató a todos. Ahora, sola en el viñedo, bebo el vino que tanto codiciaban, y siento el peso. La venganza fue dulce al principio, pero ahora es hiel. La abuela tenía razón, es un arte. Pero los artistas terminan solos, mirando las estrellas que ya no guían. Los días siguientes al arresto fueron un borrón de flashes y preguntas. Periodistas acampados frente a mi piso en Usera, gritando cómo se siente al destruir a su familia. Señora Vargas. Yo los ignoraba, acunando a Lucía que no paraba de dibujar ataúdes. Javier empaquetaba sus cosas en silencio. Sus ojos, esos ojos que una vez me miraron con fuego, ahora fríos como el mármol. Esto no era venganza, Elena. Era genocidio emocional.
me dijo la noche antes de irse. Se llevó su caja de herramientas y un adiós seco. La puerta se cerró, y con ella, el último hilo de normalidad. Me mudé a la finca con Lucía una semana después. El aire de Toledo era más puro, cargado de jazmín y tierra húmeda, pero olía a traición. La casa, con sus paredes encaladas y balcones de hierro forjado, parecía susurrar secretos. En la cocina, donde la abuela preparaba gazpacho con tomates maduros, encontré la taza rota, la misma donde vertieron el veneno. La guardé como trofeo, pero por las noches me despertaba sudando, imaginando su último aliento. Raúl vino a visitarme, trayendo carpetas amarillentas. El juicio empieza en un mes. Tienes testigos, pruebas irrefutables. Ganarás. Se sentó en la terraza, fumando un cigarro liado a mano, su rostro surcado como un mapa viejo. ¿Por qué me ayudas tanto?, le pregunté. Él sonrió torcido. Porque mi hermana fue como tú. Traicionada por la familia. Se quitó la vida. Esto es catarsis compartida. Ahí estaba, el humano detrás del cínico. No era solo un detective, era un espejo de mi rabia. Pero la rabia se agrietaba. Lucía empezó a tener pesadillas. Mamá, los abuelos vienen con veneno. La llevaba a terapia en Madrid. 2 horas en bus polvoriento, donde la psicóloga, una mujer severa llamada Inés, me interrogaba: ¿tu hija paga por tu sed de justicia? Yo negaba, pero en el fondo sabía. La niña que soplaba velas con ilusión ahora evitaba fiestas, temiendo abandonos. No más cumpleaños, decía, abrazando su peluche. El juicio fue un circo. Palacio de Justicia en Madrid, con sus columnas imponentes y ecos de juicios pasados. Entré con tacones que resonaban como disparos. Lucía con mi madre muerta en espíritu, la traje vestida de blanco, inocente. La fiscal, una leona llamada Valeria, presentó las pruebas, análisis toxicológicos del cuerpo de la abuela, confirmando arsénico crónico. No fue misericordia, tronó. Fue asesinato premeditado por herencia. Mi familia en el banquillo: Carlos, demacrado, con barba desaliñada; María, maquillaje corrido, ojos huidizos; mi padre, encorvado como un roble viejo. Ninguno me miró al principio. Pero cuando Valeria reprodujo la grabación de la confrontación, mi voz exigiendo justicia, la confesión de mi padre, Carlos estalló: mentirosa, Elena nos tendió una trampa. El juez lo amonestó, pero el daño estaba hecho. El público murmuraba, y yo sentí náuseas. ¿Era esto victoria? El testimonio de María fue el más cruel. Subió al estrado, jurando verdad, y señaló con dedo tembloroso: Elena siempre fue celosa. Inventó esto para robarnos. Pero bajo presión, se quebró. Sí, falsificamos el testamento. ¿Y el veneno? Fue idea de Carlos. Yo solo miré. Traición dentro de la traición. Carlos la maldijo desde su asiento. Mi padre cerró los ojos en derrota. El jurado, 12 extraños con vidas ajenas, deliberó 2 días. El veredicto: culpables. Cadena perpetua para Carlos por homicidio, 20 años para María y mi padre por complicidad y fraude. Salí del tribunal bajo lluvia torrencial. Lucía en brazos. Periodistas me rodearon, satisfecha. No, murmuré. Solo vacía. Esa noche, en un hotel barato, soñé con la abuela: la justicia es un boomerang, hija. Vuelve y te hiere. La prensa no paraba. La viuda negra de Toledo. Me llamaban. Entrevistas que rechazaba. Pero ¿qué imaginaba? Mi rostro en portadas, endurecido por el dolor. Regresé a la finca, donde los viñedos esperaban la vendimia. Contraté jornaleros, manos callosas que pisaban uvas con canciones flamencas. El vino que salió ese año fue amargo, como mi alma.
Vendí botellas en mercados locals, etiquetadas sangre de traidores, un chiste privado que nadie entendía. Lucía se adaptó lento. La inscribí en una escuela rural, donde niños con acentos andaluces jugaban al fútbol en campos dorados. Hizo una amiga, Sofía, hija de un viticultor viudo. Mamá, ¿por qué no tengo abuelos como Sofía?, me preguntó una tarde, mientras recolectábamos higos. Porque algunos abuelos eligen el mal, respondí. Pero en mi mente, revivía la confesión, arsénico en el té, gota a gota, mientras la abuela confiaba en ellos. ¿Cómo no lo vi? ¿Cómo no protegí su legado? Raúl se convirtió en sombra constante. Venía los fines de semana, trayendo queso manchego y historias de casos cerrados. Una noche, bajo la luna llena que bañaba los viñedos en plata, me besó. Fue torpe, desesperado, como dos ahogados agarrándose. No busco redención, me dijo después, fumando en la oscuridad. Solo compañía en el infierno. Durmió en mi cama, pero al amanecer se fue, dejando una nota: no te conviertas en ellos, Elena. Pero ya lo era. La finca prosperaba, turistas venían por el vino maldito, atraídos por el escándalo. Gané dinero, suficiente para reformar la casa, nuevos techos, un cuarto para Lucía con estrellas pintadas en el techo. Pero el dinero no compraba paz. Cartas de la cárcel llegaban, súplicas de María, maldiciones de Carlos. Mi padre escribía poemas, versos torpes sobre arrepentimiento: hija mía, el orgullo es un veneno peor que el arsénico. Una carta me rompió. De mi madre. Antes de su suicidio, Carmen te falló. Pero ama a Lucía desde el más allá. Perdona, si puedes. La quemé en la chimenea, pero las cenizas se pegaron a mis dedos como culpa. El twist real vino meses después. Un detective rival contactó: tu Raúl no es quien dice. Su hermana no se suicidó, él la mató, como tu familia a tu abuela. Pruebas, archivos policiales. Un caso archivado por falta de evidencia. Mi aliado, mi amante, era un monstruo peor. Lo confronté en el bar de Malasaña, donde todo empezó. Dime que es mentira, supliqué. El río amargo, la sangre llama a la sangre, Elena. Yo te entendí porque soy como tú. Uy, corazón latiendo como tambor. Llamé a la policía, entregando sus secretos. Raúl fue arrestado esa noche, gritando mi nombre en las esposas. Otro dominó cayó, mi venganza, alimentada por un venenoso. Ahora, sola con Lucía, cultivo viñedos que dan vino puro. Ella crece fuerte, preguntando menos por el pasado. Yo enseño: el perdón es un lujo, hija. La supervivencia, una necesidad. Pero en las noches, cuando el viento susurra entre las vides, oigo ecos: pagad. Y pago yo también, eternamente. El invierno en Toledo llegó como un sudario, cubriendo los viñedos con escarcha que crujía bajo mis botas. Lucía, ahora 8 años, construía muñecos de nieve en el jardín, riendo por primera vez en meses. Mira, mamá, es el abuelo malo congelado, dijo, apilando bolas blancas con manos rojas. Reí, pero el sonido salió hueco, como eco en una cueva vacía. La niña sanaba, yo, no. Cada copo era un recordatorio: la nieve borra huellas, pero no manchas de sangre. La finca, bautizada Viña de la Justicia, atraía curiosos. Periodistas disfrazados de turistas, escritores buscando inspiración para novelas baratas. Una mujer de Barcelona, con bloque en mano, me abordó en la bodega: cómo se siente ser la heroína de su propia tragedia. La eché con una botella rota en la mano: no soy heroína. Soy superviviente. Pero en privado, lloraba. La abuela me visitaba en sueños, no como espectro bondadoso, sino acusadora: valió la pena, Elena, el precio de tu orgullo.
Escribí cartas que nunca envié. A Carlos, tu celda es el infierno que merecías. Pero ¿y yo? A María, tu traición fue la semilla, mi riego, el veneno. A mi padre, tus poemas mienten. No hay redención en barras de hierro. Quemaba las páginas en la chimenea, viendo llamas danzar como demonios. Javier llamó una vez. Desde un número desconocido, Lucía te necesita entera. No rota. Déjalo ir. Colgué, pero sus palabras se clavaron como espinas. Raúl, desde su celda en Soto del Real, mandaba mensajes a través de un guardia corrupto, un sobre con un mechero y una nota. Quémame como quemaste a tu familia. O únete a mí. Lo ignoré, pero la tentación mordía. ¿Y si él tenía razón? ¿Si todos éramos veneno en vasos diferentes? Inés, la terapeuta, me lo dijo claro en una sesión virtual. Tu venganza fue catártica, pero adictiva. Estás en duelo por la familia que nunca tuviste. Pagué y desconecté, odiándola por ver demasiado. La primavera trajo renacimiento falso. Las vides brotaron verdes, y con ellas, un pretendiente, Miguel, el viticultor vecino, padre de Sofía. Alto, con manos manchadas de tierra y ojos que no juzgaban. He oído historias, dijo una tarde, ayudando con la poda. Pero veo a una mujer fuerte, no a una villana. Caminamos por los surcos, hablando de vinos y pérdidas. Él perdió a su esposa en un accidente, yo, a mi mundo entero. Por primera vez, besé sin rabia, bajo un olivo centenario. Lucía lo aprobó, es como papá, pero se queda. Javier visitaba ahora, domingos torpes con helados y parques. He rehecho mi vida en Valencia, confesó. Pero por ella, vuelvo. La corpaternidad era frágil, como cristal en manos temblorosas. Una noche, me pidió, vende la finca. Empieza de cero. Esta tierra es mi ancla, respondí. Y mi cadena. El segundo twist golpeó en verano, con calor que ondulaba el aire. Un paquete llegó, fotos antiguas de la abuela, con notas en su letra, Elena. Si lees esto, es porque te traicionaron. La caja fuerte bajo el piso tiene documentos reales. Usa tu fuego con sabiduría. Cavé esa noche, linterna temblando, y encontré la verdad enterrada, el testamento original, intacto, confirmando la finca mía. Pero más, cartas de la abuela acusando a mis padres de deudas de juego. Robos menores. No veneno, solo codicia humana. Llamé a Valeria. La fiscal reabre el caso. Hay más. El juicio suplementario fue un torbellino. Nuevas pruebas, mis padres no mataron a la abuela, el arsénico era de su medicina para el corazón. Mal administrado por negligencia. Carlos y María, desesperados, lo exageraron en confesiones para culparme a mí. Fue pánico. Lloró María en el estrado. Queríamos protegernos. Mi padre, testigo clave, Elena, hija, creímos en tu fuerza. Pero el miedo nos cegó. El jurado revocó las condenas por homicidio, dejando solo fraude. Carlos salió en libertad condicional. María con servicios comunitarios. Mi padre, absuelto, me visitó en la finca. Envejecido, frágil, con bastón, perdóname. No éramos monstruos, solo hombres. Lo abracé. Lágrimas saladas. Lo intentó, padre. Por Lucía. Pero la reconciliación era ilusión. Carlos se emborrachó en una taberna, gritando, Elena nos destruyó por nada. Un accidente de auto esa noche, muerto al volante. Botellas rotas como su vida. María desapareció a Sevilla. Prostituta en sombras. Cartas suplicantes que ignoré. Mi padre vivió un año más, muriendo en paz en la finca, perdonado pero roto. Miguel se fue cuando el escándalo renació, no puedo criar a Lucía en este circo. Solo otra vez, planté vides nuevas, híbridas resistentes.
Lucía. Ahora 9. Me dijo, mamá. La venganza sabe a cenizas. Plantemos flores. Y lo hicimos. En el jardín donde todo empezó. La abuela susurraba ahora, bien hecho, hija. El ciclo se rompe con amor. Pero el amor era cicatriz, no cura. Otoño pintó los viñedos de oro y carmesí, como si la tierra sangrara en penitencia. Lucía corría entre las hojas caídas, recogiendo castañas para asar en la chimenea. Mamá, ¿por qué el mundo es tan triste a veces?, preguntó, mordiendo una con dientes lechosos. Porque los grandes dolores hacen grandes historias, respondí. Pero mi voz se quebró. 9 años. Y ya sabía de pérdidas que adultos evitan. La finca prosperaba en su melancolía. Vendí vino en ferias de Toledo. Etiquetas con frases de la abuela, del dolor nace la fuerza. Turistas venían. No por escándalo ahora, sino por autenticidad. Una pareja de jubilados de Bilbao me confesó, tu historia nos inspiró a perdonar a nuestro hijo. Rey amarga, cuidado. El perdón es un lujo caro. Javier se casó de nuevo. Una enfermera rubia con risa fácil. Envió fotos de su luna de miel. Lucía en primer plano. Feliz en playas valencianas. Únete a nosotros para Navidad, escribió. Fui. Por ella. La casa de Javier olía a mar y paella. No a secretos. Su esposa, Ana, me abrazó, admiro tu coraje. Pero en la cena, cuando Lucía preguntó por abuelos, el silencio cayó como niebla. El abuelo Antonio vela por nosotras desde el cielo, dije. Mentira piadosa. Regresé a la finca cambiada. El perdón de mi padre, en su lecho de muerte, había abierto grietas, era todo por nada. Escribí un libro. Anónimo al principio, Venganza en viñedos. Crónica cruda de traiciones. Se vendió bien. Traducciones a inglés y francés. Dinero para becas de Lucía. Para jornaleros sin trabajo. Pero reseñas dolían, Elena Vargas. ¿Antiheroína o villana? Ambas. Pensé. María reapareció en invierno. Huesuda como un espectro. En la puerta de la finca bajo nieve ligera. Hermana, déjame entrar. No tengo a dónde ir. La dejé. Por piedad residual. Se quedó en la boardilla, cocinando paellas que recordaban a la madre. Lucía la evitaba al principio, es como la bruja de los cuentos. Pero María contaba historias. No de veneno, sino de infancia compartida, veranos en el río Tajo, robando higos de los vecinos. Una noche, confesó todo, el testamento falso fue mi idea. Quería la finca para vendérsela a un promotor, pagar deudas de Carlos. ¿El veneno? Negligencia. Sí, pero la abuela sufría. Pensé que era eutanasia. Lágrimas surcaban su rostro arrugado. Te odio por exponernos, pero te envidio por tu fuego. La abracé. Primera vez en años. El fuego quema al portador, murmuré. Se quedó, trabajando en los viñedos, redimiéndose en surcos de tierra. El tercer twist fue sutil, como raíz bajo tierra. Un antes de Lucía. Rutina escolar. Reveló, no era hija de Javier. Tu verdadera padre es Carlos, dijo el informe, enviado por error. Pánico. Recordé noches borrachas en la juventud. Una fiesta familiar donde Carlos me consoló tras una pelea con Javier. Incesto accident. Tabú enterrado. Confronté a María, lo sabías. Ella asintió. Pálida, por eso te robaron la herencia. Vergüenza familiar. Carlos juró silencio. El mundo giró. Llamé a Javier, es mentira. Pero pruebas no mentían. Él colgó, destrozado. Lucía, inocente, preguntaba, ¿por qué papá no viene? El secreto explotó en primavera. Prensa otra vez, nuevo escándalo Vargas, incesto en la familia maldita. Carlos, desde la condicional, se suicidó en su piso. Nota, perdón, sobrina hija.
María huyó de nuevo, esta vez para siempre. Mi padre, desde la tumba, parecía reírse. Javier demandó custodia. El juicio fue bruto, peritos psicológicos declarando mi inestabilidad vengativa. Perdí visitas supervisadas. Lucía, en lágrimas, quédate conmigo, mamá. Pero la ley priorizó estabilidad. Vendí la finca, mudándome a un piso en Madrid. Dinero para abogados, pero alma en quiebra. Escribí a Lucía cartas semanales, eres mi luz, no mancha. Ella respondía con dibujos de viñedos eternos. Ahora, en Usera de nuevo, bebo vino solo. La venganza completó su círculo, me dejó huérfana de todo. La abuela susurraba, elige amor. No odio. Tarde, pero aprendiendo. Verano en Madrid es un horno de asfalto y recuerdos. Mi piso en Usera, con vistas a un patio interior lleno de macetas marchitas, se sentía como una celda autoimpuesta. Lucía visitaba fines de semana, traída por Ana en un auto reluciente. Mamá, ¿por qué no vives con nosotros?, preguntaba, acurrucada en mi sofá deshilachado. Porque algunos errores necesitan espacio para sanar, respondía, besando su frente. Pero el espacio era abismo. El libro se convirtió en bestseller, gira de firmas en Barcelona y Sevilla. Firmaba como Elena V, ocultando el apellido maldito. En una librería de la Rambla, una lectora me abordó, tu historia me dio valor para denunciar a mi hermano abusador. Lágrimas compartidas. Entonces valió la pena, dije. Pero en el hotel esa noche, vómitos de culpa, ¿cuántas vidas había tocado? Para bien o mal, Raúl escribió desde prisión. Somos almas gemelas. Elena. Mi hermana era mi Lucía. Te libero. Quemé la carta, pero sus palabras se incrustaron. Visitación negada. Pero soñaba con él, no amante, sino espejo roto. María mandó una postal desde Portugal, vivo limpiando en Lisboa. Perdóname por el silencio sobre Lucía. Era protegerte del dolor. Tarde. Respondí con nada. Javier y Ana tuvieron un hijo, un varón regordete. Fotos en redes, familia perfecta. Lucía brillaba en ellas, pero sus ojos pedían auxilio. En una visita, me susurró, quiero vivir contigo. Papá discute con Ana por mí. Corazón partido. Demandé custodia compartida, alegando lazo sanguíneo o irónico, dado el secreto. El juicio fue un calvario. Testimonios de Inés, Elena ha crecido. Su rabia es resiliencia. Javier contraatacó, ella inició la espiral de destrucción. El juez, un hombre canoso con gafas gruesas, deliberó custodia a Javier. Visitas ampliadas para mí. Por el bienestar de la menor, dictaminó. Salí llorando en la lluvia, llamando a la abuela en vacío. Regresé a la finca vendida, ahora un hotel boutique. Viñedos turísticos. El nuevo dueño, un italiano jovial, me invitó a una cata, tu legado vive en el vino. Bebí, recordando pisadas de uvas con Lucía. Sí, dije. Pero el mío es amargo. El cuarto twist llegó en otoño, con hojas cayendo como confesiones. Una caja de la abuela, encontrada en el ático del hotel, diarios inéditos. Elena, mi niña, si Carlos es el padre de tu hija, no lo veas como maldición. Él era joven, confundido. Ama a Lucía por lo que es, no por de dónde viene. Y pruebas, Carlos sabía del embarazo temprano. Juró paternidad secreta, pero el miedo lo paralizó. Llamé a la tumba de Carlos en Toledo. Flores en mano, fuiste cobarde, hermano. Pero humano. El perdón brotó, lento como savia. Lucía, 10 años. Empezó terapia propia. Mamá, el incesto no me define. Soy yo. Orgullo y dolor. Javier cedió visitas libres por ella. Y por nosotros, que fuimos familia. Planté un jardín en el balcón de Usera, rosas espinosas,
Recordatorio de belleza peligrosa. Escribí secuela, Redención en espinas. Sobre sanar. Bestseller otra vez, pero ahora con esperanza. Navidad. Reunidos en Valencia, Javier, Ana, el bebé, Lucía y yo. Paella alrededor de la mesa. Risas genuinas. Gracias por no rendirte, dijo Javier, chocando copas. El círculo se cierra, respondí. Pero en noches solitarias. El eco persiste, la decisión del cumpleaños. El fuego iniciado. La abuela sonríe ahora, bien, hija. Elegiste vida. Invierno final. El más frío en memoria. Nieve en Madrid. Rara y mágica. Cubría Usera como velo de novia. Lucía, 11. Patinaba en una pista improvisada, riendo con amigos del colegio. Mamá, ven, gritaba. Me uní, torpe en cuchillas, cayendo en risas compartidas. Javier observaba desde el banco, Ana con el bebé en brazos. Familia reconstruida, frágil pero real. El vino de la finca llegó en cajas, regalo del italiano, para la que inició la leyenda, decía la nota. Abrí una botella, tinto profundo, brindando solo por los caídos y los renacidos. El sabor era equilibrado, ahora el dulce con toque amargo. María regresó, no como fantasma, sino mujer, trabajo en una viña en La Rioja. ¿Puedo conocer a mi sobrina? Lucía decidió, sí, si promete cuentos sin veneno. Se quedaron una semana, cocinando, tejiendo lazos rotos. Eres dura, como yo joven, le dijo María a Lucía. Mejor, respondió la niña. Para no romperme. Raúl salió en condicional. Carta final. Me redimí en terapia. Gracias por el espejo. Vive libre. Lo hice. El libro secuela ganó premio. En una ceremonia en Madrid. Subí al podio. Lucía en primera fila. Esta historia no es de venganza, sino de elección. Elegí perdón. No por ellos, sino por mí. Aplausos. Flechis. Javier aplaudió más fuerte. Primavera trajo flores al balcón. Lucía plantó semillas de tu jardín. Mamá. Para que crezca paz. Crecían. Verdes y tenaces. El último twist, un testamento oculto de Carlos. Enviado por su abogado a Lucía. Mi hija secreta. La mitad de mis ahorros. Para que heredes sin cadenas. Dinero para universidad. Libertad. Verano en Valencia. Familia completa. Paella. Mar. Risas. El cumpleaños que nos cambió, dijo Lucía, soplando velas en su fiesta. Nadie se fue. Nadie traicionó. Ahora, en el viñedo visitado, bebo con Miguel regreso. Humilde, el tiempo cura espinas. Lucía corre con Sofía. Javier y Ana cerca. La decisión de aquel día nos marcó, sí. Pero en las cicatrices, encontramos fuerza. La abuela. En viento, arte completo. Hija. Fin.